السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла вай, руза Дала шен дуьхьа дойла. Вай дуьйцуш дара ийман садаларе бахьанаш дуьйца долийна. Вай хьагӀийра, уггаре а хьалха бахьана дуьйцуша, хьалхара бахьана иза хӀара дин Ӏамадар ду аьлла. ШариӀат Ӏамадар ду, кхунна ахькамаш Ӏамадар ду аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏилман дозалла дийцира вай. Цул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамош хила болуш болу нах Далла гергахь моццул беза бу, лераме бу дийцира вай. Тахана вай дуьйцур ду, аса ийман чӀагӀдеш хила долуш долу бахьанашах шолгӀа бахьана, иза хӀун ду хьуна аьлча, معرفة أسماء الله وصفاته العلى, АллахӀ Делан цӀераш хьуна йовзар, Цуьнан сифаташ хьуна довзар ду хьуна. Оццул аьлча АллахӀ Дела хьуна вовзаш хилар ду хьуна. فإن معرفة أسماء الله وصفاته, баккъала Делан куцаш, Делан цӀераш йовзар, الواردة في الكتاب والسنة, Къуръан чохь, суннат чохь хьаяьккхина хила йолуш йолу, والتي تدل على كمال الله تعالى, иштта цӀераш ю уьш, иштта сифаташ ду уьш, и АллахӀ Дела кхачаме хиларна тӀехь тӀенисвеш. Муьлххачу агӀор, لمن أعظم أبواب العلم التي يحصل بها زيادة الإيمان وسببه, и ду хьуна, аса Ӏилман неӀаршах уггар коьрта неӀ ю хьуна иза, ийман чӀагӀдеш долу бахьанашех доккха бахьана а ду хьуна иза, эца лайни ийман чӀагӀдеш. Цуьнан Делаца долуш долу гергарло чӀагӀдеш, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь, и АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь, и сутара веш, шовкъе веш долу бахьанашех бахьана ду хьуна иза. والاشتغال بمعرفتها وفهمها, ткъа и Делан цӀераш йовзар, уьш Ӏамаяр, церан чулацам бовзар, и Делан куцаш тӀекхиар, оцунна хьо кхеташ хилар, цуьнан чулацам бо хьуна, дуккха пайданаш бо хьуна. Баккхий пайданаш бо хьуна, даккхий беркаташ ду хьуна, оцу пайданашех хьалхарниг ду хьуна, أن علم معرفة الله, и АллахӀ Дела вовзар Ӏилма, تدعو, и Ӏилма Ӏамош хила волуш волниг цо кхойкху хьуна, цо озо хьуна, إلى محبته, и АллахӀ Дела везаре, وخشيته, оцу АллахӀ Делах кхераре, ورجائه, оцу АллахӀ Делан къинхетаме сатийсаре, وإخلاص العمل له, ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат цӀенна оцу АллахӀ Делан дуьхьа даре. وهذا عين سعادة العبد. И ду-кх баккъала а, кхиниг а доцуш, и ма ду иза, и лай декъала хилар, и ма ду баха. ولا سبيل إلى معرفة الله, и Дела вовзаре тӀебоьдуш цхьа а некъ бац хьуна, إلا بمعرفة أسمائه وصفاته, и Делан цӀераш хьуна йовзарций, церан чулацамаш, церан маьӀнаш хьуна довзарций бен. والتفقه في فهم معانيه, иштта цуьнан маьӀнаш, чулацам хьуна бовзарций бен. Иштта Делан цӀераш йовзар, церан маьӀнашех довзар, эца маьӀнашех хьо тешар пайданашех, хьалхара пайда и хьуна АллахӀ Дела вовзар дара, и АллахӀ Дела хьуна вовза мел вевза, цуьнан сийлалла, возалла хьуна дукха мел девза, и АллахӀ Дела веза хьуна, эца АллахӀ Делах кхерарехь са а волу хьо, эца АллахӀ Далла ахь деш хила долуш долу Ӏибадат дарехь, ихласангахь са а волу хьо. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, эца Делан цӀераш йовзаре беркаташ цунах болуш болу пайданашех, أن الله خلق الخلق ليعرفوه, АллахӀ Дала халкъ хӀунда кхоьллина ду хьуна аьлча, эца халкъана ша вовзийтархьама. ثم يعبدوه, цул тӀаьхьа эца халкъа шена хьалха хьестадалийтархьама а, шена Ӏибадат дайтийтархьама а кхоьллина ду цо вай халкъ. وهذا هو الغاية المطلوبة منهم, вайгара лоьхуш дерг иза а ду хьуна, вай кхоллар Ӏалашо иза ю хьуна. فالاشتغال بذلك اشتغال بما خلق له العبد, цундела Дела вовза гӀерташ, и Дела вовзарций, и Дела везарехь, Делах кхерарехь са а вала гӀерташ, оцу Ӏилманца са а вала гӀерташ хила волуш волниг а, Иза ву хьуна Дала Ша Шен тен кхоьллина ву хууш, тӀаккха тӀе некъ беш верг ву хьуна иза. وتركه وتضييعه إهمال لما خلق له, ткъа и Дела вовза гӀерташ вац иза, тӀекхиа гӀерташ вац иза, Делан сипаташ довза, Делан тӀаккха куцаш довза гӀерташ воцуш и Ӏаддитар, иза ду хьуна Дала Ша Шен дуьхьа кхоьллина хила йолуш волу Ӏалашо Ӏадйитар ду хьуна иза. وقبيح, чӀогӀа ирча ду хьуна, بعبد, оцу лайгахь, لم تزل نعم الله عليه متواترة, Делан ниӀматаш цкъа а дӀа а ца хедаш, Делан ниӀматашкахь а волуш, وفضله عظيم عليه عظيم, Делан комаьршо, Дала шена бина хила болуш болу дика белхаш тӀех дукха а болуш, вош хила вош волу и лай, أن يكون جاهلا بربه, ирча ду хьуна, иштта хила вош волу, и шен кхоьллина хила вош волу, ша цхьаъ хила вош волу АллахӀ, и ца вовзар ирча ду хьуна, معرضا عن معرفته, и вовзарх дӀаверзар а чӀогӀа ирча ду хьуна. КхоалгӀаниг ду хьуна, أن أحد أركان الإيمان, ийман арканашех цхьа рукн, царах уггар коьрта рукн, и хӀун ю хьуна аьлча, оцу АллахӀ Деле ахь ийман диллар ду хьуна. وليس الإيمان مجرد قول آمنت بالله, ткъа ийман диллар аьлча, цу чу лацам чӀогӀа бу цуьнан, ас ийман диллира аларх кхачо йолуш дац хьуна иза, нагахь санна ахь ийман диллина хила вош волу хьайн Дела хьуна вевзаш вацахь. Ахь ийман диллина, ахь цхьаъ вина хила вош волу и АллахӀ Дела хьуна вевзаш вацахь, ас ийман диллина бахар кхачо яц хьуна. Бакъдолуш, баккъала ийман дилар, и хӀун ду хьуна аьлча, أن يعرف الذي يؤمن به, ша шега ийман диллина хила вош волниг вовзар ду хьуна. ويبذل جهده, шен ницкъ кхоччу барамехь къахьегар ду хьуна цо, في معرفة أسمائه, цуьнан цӀераш йовзарехь, وصفاته, цуьнан куцаш довзарехь, حتى يبلغ درجة اليقين, ша кхача а кхача оцу дарже, аль-якъин бохуш хила долуш долчу дарже. Билггал теш хилар. Масалан, ас хьоьга со волчохь цхьа мерза моз ду боху. Хьо соьх тешаш ву, хьуна со вевзаш ву. Ас хастдерг дуьйцур доций хаьа хьуна. Ас дуьйцуш хила долуш долу моз, цуьнан хьесапехь, коьртехь и муха хир ду? Цхьа кхетам бу-кх хьан эцу мозах, хӀунда аьлча цул хьалха моз диъна ву хьо, и моз довзуш ву хьо, ткъа гуттар а ас и дуьйцуш хилчи, гуттар а чӀогӀа ас и дуьйцуш хилчи, тӀаккха цхьа ойла ю-кх хьан коьрта чохь. Тешна хьо соьх. Амма якъин бохуш хила долуш долниг хӀун ду хьуна аьлчи, ван а веана, и ас дуьйцуш хила долуш долу моз эхь диъча, кхин а чӀогӀа тешар ма ву, кхин а чӀогӀа кхетар ма ву ас дуьйцучунах, вуй? И моз диъча, ас дуьйцучул а чӀогӀа хир ма ду хьуна, ван а веана сан моз диъча. Иза якъин олуш хила долуш долу дарж ду иза. АллахӀ Дела баккъала вовза а вевзаш, баккъала и Дела везаш хила болуш болчу нехан дарж ду и якъин. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цига кхачадойла вай. وبحسب معرفته بربه, шен Дела вовзарех терра, يكون إيمانه, цуьнан ийман хир ду хьуна. فكلما ازداد معرفة بربه ازداد إيمانه, шен Дела вовзарехь са мел волу ийман са долуш, وكلما نقص نقص, и Дела вовзар Ӏилман цуьнан кӀезиг мел ду, и Дела цуьнан кӀезиг мел вевзу, цуьнан ийман гӀийла а долуш хьал ду хьуна иза. وأقرب طريق يوصله إلى ذلك, уггар герга болуш болу некъ, хьо эцу дарже кхачор волуша, иза хӀун ду хьуна аьлчи, تدبر صفاته وأسمائه سبحانه وتعالى, цӀений, беркате, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан сифаташ хьуна довзар, Цуьнан цӀераш хьуна йовзар, оцу маьӀнашца хьо кхеташ хилар, оцу маьӀнашца хьо тешаш хилар, оцу маьӀнашца хьо Ӏамал еш хилар ду хьуна. Масалан, Ас-СамиӀ, АллахӀ Делан цӀе ю иза. Хезаш верг бохург ду иза. الذي لا يغيب عنه مسموع, ша хезаш хила йолуш йолу хӀума, шен аз долуш хила йолуш йолу хӀума, массо а ма хезаш ву АллахӀ Дела. Цхьа а хӀума къайла дац цунна, адамо даьккхина аз, хьайбано даьккхина аз, ХӀорда чохь чӀераш даьккхина аз, цхьа а аз оцу АллахӀ Делах къайлаха дац. Ас-СамиӀ ву иза. Хезаш верг ву иза. Цундела эцу цхьана цӀерца цо ойла а йина, и цунах теша а тешна, цуьнца Ӏамал ян волавелчи, эцу лайна хӀун пайда болу тӀаккха? Ша цхьа галдаьлларг дуьйцучу хенахь АллахӀ Дела ша хезаш хилар коьрта чохь ду цунна. ТӀаккха галдаьлларг ца дуьйцу цо. Ша мел лелош хила долуш долу хӀума, мел дуьйцуш хила долуш долу хӀума, ша мел доккхуш хила долуш долу аз АллахӀна хезаш дуй хууш, Дела реза воцу аз шегара ца далийта къахьоьгу цо. Хьовсал цунах болуш болу беркат. Ал-Басир, Делан цӀе ю гуш верг аьлла. الذي يشاهد جميع الموجودات, кхолламехь йолуш йолу массо а хӀума, кхолламехь йолуш йолу массо а хӀума, и ша ерриге а гуш вуй АллахӀ Дела. Цхьа а хӀума къайла дац эцу АллахӀана. Мел къайлаха долуш долу хӀума вай хьекъалций, вай кхетамций, цхьа а хӀума АллахӀана къайлаха дац. Оцунах теша хьо, оцуьнца Ӏамал ян волало хьо, хӀун пайда болу хьуна? Хьо мел къайлаваьлчи, нехан бӀаьрах хьо мел къайлаваларх, АллахӀ Дела виц ца во ахь. АллахӀ Далла хьо гуш вуй хаьа хьуна, эцу АллахӀна хьо хезаш вуй хаьа хьуна. Ал-Хабир. Массо а хӀума хууш верг ву иза. العالم بكل شيء باطن أو ظاهر. Вай кхетамехь гуччахь дерг хуьлийла иза, вай кхетамехь мел къайлаха дерг хуьлийла иза, массо а хӀума хууш ву АллахӀ Дела. Массо а хӀума хууш ву АллахӀ Дела. Ал-Ӏазим, сийлахь верг. الذي لا تصل العقول إلى كنه ذاته. АллахӀ Дела муха ву хаьа, мел даккхий хьекъалш вовшах тохарх, и хьекъалш шена тӀекхуьур доцуш, шех тера цхьа а хӀума доцуш ву АллахӀ Дела. Кхетий вай? Ма чӀогӀа цӀе ю и тӀаккха. Ал-Муджиб, жоп луш верг, الذي يجيب الداعي إذا دعاه, шен лайно шегара дехчи жоп луш верг ву иза. Шен лайно шега доьхучу хенахь и гуш ву цунна, и хезаш ву цунна, тӀаккха цо дехарна жоп луш ву иза. Ал-Къавий, ницкъ болуш верг. أي الذي لا يعجزه شيء وهو صاحب القدرة التامة. Цхьана а хӀумано гӀорасиз ца веш верг ву иза. Цхьа а хӀумано гӀорасиз ца веш верг ву иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву иза. Ал-Мухьйи аьлчи, أي الذي يحيي العظام والرميم, атиял, яхкаял дӀайойла хила йолуш йолу даьӀахкаш, юханехьа шен метте дӀа а хӀиттийна, юханехьа эцу даьӀахкашна дилха а диллина, юханехьа и са хьа а далийна, цхьана хенан цу чу хьадаьккхина а долуш долу. И са юханехьа чу а далийна, юханехьа догӀмаш ден-ден верг ву иза. Ма боккха боху бу иза тӀаккха. Ал-Мумит, кхалхош верг ву иза, الذي يميت الأجسام بنزع الأرواح منها, шен чуьра синош хьаэцарций, догӀмаша кхалхош верг ву иза. Ар-Разикъу, рицкъ луш верг ву иза. خالق الأرزاق, рицкъанаш хуьлуьйтуш верг ву иза. والمتكفل بإيصالها إلى خلقه, ша хӀоранна шена-шена леррина хила долуш долу рицкъа, хӀоранна шена-шена и дӀакхачадара шена тӀелаьцнарг ву иза. Ма боккха боху бу и тӀаккха. Рицкъ тӀаккха АллахӀехь ду. ТӀаккха ал-аввалу, хьалхара верг, هو иза, الذي ву иза, لم يسبقه في الوجود شيء، فهو أول قبل الوجود. Шел хьалха цхьа а хӀума а ца хилла, ша даимана хилларг ву иза. Ал-ахиру аьлчи, ву иза ал-бакъи, буха висина верг ву иза, بعد فناء خلقه, цо мел кхоьллина хила долуш долу халкъ, и дерриге а кхелхинчул тӀаьхьа ша буха висина верг ву иза. فليس بعده شيء, шел тӀаьхьа хӀума а ца дуьсуш ша. Даимана хилларг ву иза, даимана висина верг ву иза. АллахӀ аьлчи, وهو الاسم الأعظم, иза уггар еза цӀе ю иза. И ерриге цӀераш, 99 цӀе ю уьш, цхьаъ тӀехилчахьана 100 цӀе ю уьш, церан дерриге маьӀна шена чулаьцна цӀе ю АллахӀ. Оццул еза цӀе ю иза, оццул беркате цӀе ю иза, эцу АллахӀан бен ала йиш йоцуш, эцу АллахӀан цӀе ю иза. Вай кхоьллина хила волуш волчу АллахӀан цӀе ю иза, цуьнан уггар сийлахь еза цӀе ю иза. Цхьа зама яра, АллахӀ алар ваххабизме хӀума ду бохуш. Делан къинхетамций нехан кхетамаш жима лар а баьхкина, АллахӀ Делан цӀерашах уггар еза цӀе ю-кх. Уггар сийлахь цӀе ю иза. Цундела шена ца хуург дуьйцуш, нахана тӀе хатта цӀераш кхохкар мегар дац. وإذا علم بأن الله سميع بصير عليم, оцу лайна хии тӀаккха, и АллахӀ Дела массо а хӀума хезаш хилар, и АллахӀ Дела массо а хӀума гуш хилар, и АллахӀ Дела массо а хӀума хаьаш хилар хиъчи, لا يخفى عليه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض, я стигланашкахь, я лаьттанашкахь, я хӀордаш чохь цхьана а меттехь, мел кӀеззиг хила йолуш йолу хӀума оцу АллахӀ Делах, Цуьнан Ӏилманах, Цуьнан гарах, Цуьнан хазарх къайлайолуш ца хилар, и хиъчи оцу лайна. وأنه يعلم السر وأخفى, ахь даг чохь хьулйина хила йолуш йолу къайле а тӀехь оцу АллахӀна хууш хилар, оцунах и тешаш хилчи, ويعلم خائنة الأعين, ахь ямартонца дӀахьажийна хила болуш болу хьан бӀаьрг хӀунда хьоьжуш бу, иза а оцу АллахӀна хууш хилчи, хьайн даг чу ахь хьулйина хила йолуш йолу дика а, гӀо а оцу АллахӀна хууш ду, оцу лайна хиъчи, оцу балхо оцу лайна хӀун пайда ло хьуна аьлчи, уггаре хьалха حفظ اللسان, шен мотт Ӏалашбо цо. والجوارح, шен дегӀан меженаш хьарам долуш долчух ларйо цо, وخطرات القلب, шен даг чу оьхуш хила йолуш вон ойланаш, уьш дӀаяхарехь, цу тӀехь къа а хьоьгу цо. Дела реза воцу массо а хӀуманах дӀахада гӀерта иза, хӀунда аьлча шен уггар къайлаха йолуш йолу шен къайле, шен даг чохь йолуш йолу къайле а, цуьнан а АллахӀ Дела тӀекхуьуш хиларх тешна а ву иза, цунах ийман диллина а ву иза, цундела оцу хӀуманах ларлуш ву иза. وإذا علم بأن الله غني كريم رحيم واسع الإحسان, оцу лайна хиъчи АллахӀ Дела цхьана а хӀумане хьашт воцуш кхачаме хилар, и сийлахь хилар, и къинхетаме хилар, оцу АллахӀ Делан диканаш дукха хилар, АллахӀ Дела шен лайшна дика белхаш беш хилар, и комаьрша хилар и белхаш, и Делан цӀерашца иза кхетаме и веанехь и лай боху. И къинхетаме хилар, فإن هذا يوجب له قوة الرجاء, тӀаккха иштта оцу хӀуманах тешаш хила волуш волу и лай, цуьнан тӀаккха, цуьнан хӀун ойла кхоллало цуьнан тӀаккха? Делан къинхетаме сатосу цо тӀаккха. Делан къинхетаме сатесна хуьлу иза. وإذا علم بكمال الله وجماله, и АллахӀ Дела кхачаме хилар, и АллахӀ Дела хаза хилар, оцу белхах и теша ма-тешшинехь, оцу балхо хӀун пайда бу оцу лайна аьлчи, и АллахӀ Дела везарехь, и АллахӀ Дела тӀаккха волчуьнга дӀакхачарехь, цуьнан диканаш дӀакхачарехь шовкъе волу иза, са волу иза. И АллахӀ Дела вазварехь са волу иза. Иштта дуккха а пайданаш хуьлу и Делан цӀераш йовзарехь. Вайн Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана хьадис ду. АллахӀ Делан цӀераш хьокъехь: «إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة». Цхьаъ тӀе хилчхьанна АллахӀ Делан 100 цӀе ю аьлла. 99 цӀе ю цуьнан. «من أحصاها دخل الجنة». И 99 цӀе хьамийнарг мила валахь, и ялсамане чу гӀур ма ву иза аьлла. «أحصاها» аьлчи, цигахь лууш дерг хӀун ду боху, Ӏамийнарг аьлчи, йиъ иш ягарйинарг вац цигахь лууш верг аьлла Ӏеламчу наха, «وإنما المراد», баккъала цигахь лууш дерг, «فهم معانيها», оцу хӀора цӀерийн маьӀна хьуна довзар, цуьнан чулацам хьуна бовзар, «والعمل بها», цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал еш хьо хилар ду хьуна. «أحصاها» аьлча, кхечу Ӏеламчу стага боху, «أي حفظها», цул тӀаьхьа цуьнан маьӀнаш Ӏама а дина иза, цул тӀаьхьа цуьнан маьӀнашах кхета а кхетта, «واعتقد بها», цул тӀаьхьа цуьнан маьӀнех доггах хьо тешаш хилар ду цига лууш дерг аьлла. Юха, «وتعبد بها», юха цул тӀаьхьа цуьнца, оцу кхетамца, оцу Ӏакъидатца и Ӏибадат деш хилчи, «دخل الجنة», и ялсамане чу гӀур ву хьуна, «والجنة», ткъа ялсамане, «لا يدخلها إلا المؤمنون», ткъа ялсамане чу гӀур бац хьуна баккъала а ийман диллинарш бен. «ومن عرف الله هذه المعرفة», и Делан цӀераш ерриге а Ӏама а йина, церан чулацамах дика тӀе а кхиъна, оцуьнца шен ойла тайина хила волуш волниг, «كان من أقوى الناس إيمانا», цуьнан нахана юкъахь уггар чӀогӀа ийман долуш верг и хир ву хьуна. «وأشدهم طاعة وتعبدا لله». Оцу нахана юкъахь, лайш юкъахь, оцу АллахӀна уггар чӀогӀа муьтӀахь верг и хир ву хьуна. Оцу АллахӀна Ӏибадат дарехь уггар чӀогӀаниг хир ву хьуна иза. وأعظمهم خوفا, оцу АллахӀ Дела уггар чӀогӀа кхоьруш хир ву хьуна иза. ومراقبة له سبحانه, и АллахӀ Дела даиманна тӀехӀоьттина ву-кх суна, и АллахӀ Далла гуш ву-кх со, оцу АллахӀ Далла хезаш ву-кх со аьлла, даиманна а и агӀо ларбеш, шегара Дела реза воцу хӀума хазийтина кхоьруш, Далла шегара Дела реза воцу хӀума хазна кхоьруш, Дела реза воцу хӀума шегара далан кхоьруш, даиманна а и Дела ларвеш хир ма ву иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъала а хьакъ ма-дду, АллахӀах кхоьруш берш Цуьнан лайшах. Уьш бу хьуна, Ӏелам нах бу хьуна аьллачу хенахь Ибн Касира боху, Дела реза хуьлда цунна, Ибн Касирас боху: «إنما يخشاه حق خشيته», хьакъ ма-дду, оцу АллахӀ Делах кхоьруш берш бу хьуна, «العلماء», оцу аятангахь бийцина хила болуш болу Ӏелам нах, муьлха Ӏелам нах бу уьш аьлча, «العارفون به», и АллахӀ Дела вовзуш хила болуш болу Ӏелам нах бу аьлла-кх цо. Цундела ахь элпаш кегадарх пайда бац, и АллахӀ Дела хьуна вевза а вевзина, оцу АллахӀ Делах вевзина хила долуш, оцу Ӏилман ву, оцу АллахӀан хьо муьтӀахь хиларе вигина вацахь, и Ӏилма муххале а бала хила карор болуш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерчарах дойла вай. Цундела хьалха дӀабахана хила болуш болу дикачу наха олуш хилла: «من كان بالله أعرف كان له أخوف». Мила валахь, АллахӀ Дела дукха вевзарг мила валахь, и АллахӀ Делаха чӀогӀа кхоьруш верг хир ву иза аьлла. Цундела Дела вовзаре хьаьжна хир долуш ду вай ийман, шайн бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна вай ийман садер долуш долу массо а дикачу белхашка. Цундела Делан цӀераш Ӏамера иза деза дуй хии вайна, и церан маьӀнаш саний Ӏамо дезий хии вайна, оцу маьӀнашийн чулацам, хӀора чулацамех хьайн даг чохь цхьа а шеко а йоцуш, цуьнах хьо теша везий хии вайна, иштта оцу цӀераш саний шен ойла таийна, тӀаккха хила волуш волу лай а цуьнан ийман чӀогӀа хуьлуш хилар, и Делах кхерар цуьнан чӀогӀа хуьлуш хилар билгалдели вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна массо а дикачу белхашка. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала Ша вевзинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала Шех кхерчарах дойла вай. Иштта тӀедогӀу хьехамехь, иншааллахӀ, кхидӀа белхаш буьйцур бу вай. КхоалгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьовсалаш, хьалхара бахьана Ӏилма хаар дара эли вай. ТӀехь болх бан безаш хуьлу вай тӀаккха. ШолгӀа бахьана дийци вай, Делан цӀераш йовза еза вайна шайн чулацамца. И тӀехь болх бан дезаш ду вай, болх бан ца безаш хӀума да дац вай. Вай чӀогӀа тӀехь дисна вай дин довзарехь, вай дин Ӏамадарехь. Книга еша а вайна ца лаьа, тахана цхьана замангахь вай сатийсина хила долуш долу, вай маттахь, вай нохчийн маттахь язйина, маьӀна даьккхина книгаш хуьлу. И книгаш юхкуш хила волуш волу цхьа накъост ву сан вевзаш. Цуьнгахь иштта дин духкуш книгаш а ю, цуьнгахь цхьацца романаш, Спартакаш, Мартакаш буьйцуш, иштта книганаш ю, ас цига ма йохка аьлла иза. ХӀара хӀумаш ма йохка аша аьлла. ДӀайогӀур ма олу цо, делахь дӀа ма ца йогӀура цо иштта. Ас цуьнга хаьттинчу хенахь, наха дукха книгаш муьлха оьцу вай наха, нохчийн наха аьлча, наггахь бен ца волу, нохчийн маттахь перевод дина хила долуш долу, маьӀна даьккхина хила долуш долу жайна оьцуш верг. Наггахь бен вала а ца волу, хӀара романаш, хӀара поэзиш, хӀара Спартакаш бу-кх ша юхкуш верг боху. Иза вай юха тӀаккха вай нехан чӀогӀа йоккха сакхталла ю иза. Тахана тӀаккха еша маьӀна даьккхина шортта жайнаш ду вайн. Дин дуьйцуш, фикъхӀ юьйцуш, тӀаккха дуккха белхаш бина, цхьа нах, Дела реза хуьлда царна, кхин а беш бу, тӀаккха нохчийн маттара маьӀна даьккхина, тӀаккха Къуръан маьӀна даьккхина, Къуръан ду. Цу тӀехь цхьа жимма тӀаьхьа ваьлчхьана, тахана санна вай дин довза вайн аьтто цкъа а хилла бац. ТӀаккха цуьнан совнаха аса хьехамаш болуш, шортта телефонаш кара а эцна Ӏаш ву воккха жима. Шортта хьехамаш бу, амма хьехамашка хьовсуш нах бац тахана, хьехамашка хьовсуш нах кӀезиг хилар хӀун гойту, муьлхха видео бухахь цуьнан просмотр мел ю гойту, YouTube йовзачарна хаар ду иза хӀун ду. Хьо хьажа хьайна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сифаташ дуьйцуш, Делан Элчан гӀиллакхаш дуьйцуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ислам хьакхачо гӀерташ, цо бина хила болуш болу тӀемаш буьйцуш, къахьоьгуш, и охьадуьйцуш, цхьа Ӏелам стага охьадуьйцучу хенахь, цунна буха язйина просмотраш хила а ца хуьлу-кх. 1000, 2000. Амма цхьа галъевлла хила йолуш йолу хӀуманаш, цхьа сетташ, зурманаш лоькхуш, цхьа хӀума чукхоьссина хьо бухахь хьажа хьайна, цу бухахь мел бу хьажа хьайна, Делан дин дуьйцуш хила болуш болчеран бухахь мел просмотраш ю хьажа хьайна. АллахӀ Делах эхь ду иза. АллахӀ Делах эхь дай иза. Керста нах Ӏа хир бу, делахь, ма тӀедахана хӀокхеран дин, ма тӀебахана шайн ийманций, хӀокху хьажахь, шайн дин дуьйцуш болчаьрга мел ладугӀуш бу, хӀокху хьажахь хӀомашка мел хьовсуш бу. Цхьа цӀек лелаш хила волуш волчун бухахь инзаре просмотраш хир ю хьуна. Цхьа забарш еш волчун бухахь инзаре хьовсуш нах хир бу хьуна. Цу тӀе подписаться дина, цу тӀе къаьхьа дина, лайкаш йоккху, онда боху бен, цхьа нах бу-кх. СубхьаналлахӀ. Дин дуьйцуш хила болуш болчу нехан бухахь цхьа а ладугӀуш стаг вац хьуна, цхьа а хӀума а дац. Оцо хӀун хьагойту хьуна аьлчи, вайгахь, вай адамигахь дуккха а нисдан дезаш хӀумаш хилар, тӀекхиа дезаш хӀумаш хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна хӀара дин довза, хӀара дин лело а, бакъдерг дийцича иштта хӀумаш дайчи а хьоьжуша. Новкъа догӀу хьуна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу хенахь, Дела цхьаъ вина ша, Элча бакъ вина ша бохуш хила волуш волу стаг, и хӀунда вац те шовкъе, Делан Элча вуьйцучуьнга ладогӀа и шовкъе хӀунда вац те, и цуьнан зурманаш хӀунда еза те аьлчи, и новкъа догӀу бакъдерг дийцича, иза чӀогӀа галдаьлла ма ду иза, оцу ийманца нагахь санна вай каша дийза дезахь, бакъдерг дийцича, вай боккха гӀийла хир бу-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду, шех кхерачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийманаш лойла вайна. ЛадугӀун Дела реза хуьлда.